Kuv muaj ntawv ua neeb muag na kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws, cov peb tseem coj Hmoob quab li kev cai na. Kuv cov ntawv no siv yooj yim heev os. Yog leej twg xav tau coj mus muag los yog coj mus siv, sau ntawv rau kuv na. Kuv yuav tso kuv tus npawb xov tooj nyob rau hauv no. Yog leej twg xav tau, yog cov nyob ze na, ces kuv mam xa tuaj na. Hu xov tooj rau kuv, kuv mam xa tuaj na. Kuv cov ntawv no mas zoo nkauj heev os, kuv cov ntawv no na. Ntawv no na, zoo li kws peb Hmoob ib txwm siv los na. Peb Hmoob ib txwm siv los yeej siv zoo li no. Ces hnub no kuv tau cov ntawv ne, nej siv yooj yim heev, cia li tev kiag xwb. Yog leej twg yuav siv ces coj mus tev kiag xwb. Coj mus tev qhov no, tu qhov no na. Tu tus ko no, ces los mus tu qhov no na, tu qhov no tas ces nej tuav qhov no muab zuaj tsuag tsuag qhov no ces nej tuav tus qhov no ncho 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 xwb ces nws tev tag nrho, nws nthuav tag nrho na, ces nws tsis tu na, ces nej tsis tau tev ib nploos ib nploos na. Qhov no cov ntawv na yooj yim heev na, siv yooj yim heev os kwv tij Hmoob. Yog leej twg xav tau los sau ntawv rau kuv na los.